Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Bissalamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasul wa ala hadrati muratib hadzal kitab As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki wa muhaqqiquhu al-allamah As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki wa ala Sayyidil Habib Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila arwahi Abu Ya Ahmad Syed Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa ummina Khalifatuz Zahra wa la jami walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi samal Fatihah. Ya kana udah ya kana sayyidina sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah pengajian rutin Selasa malam Rabu, pada kesempatan malam hari ini melanjutkan bahasan dari bab tentang khauf, roja, wa ihsanid dhonni billahi ta'ala, dan upaya kita untuk selalu husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala di halaman 131 saking kitab Fathul Qorib niki diterangaken qala Allah taala Quran surat Al-A'raf ayat 156. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa rahmati wasi'at kullasyai fasa'aktubuha lilladzina yattaquna wa yu'tuna zakata. Al-ayah. Dalam ayat ini Allah menjelaskan wa rahmati wasi'at kullasyai'in, bahwasanya rahmatku, kasih sayangku itu meliputi kullasyai'in, segala sesuatu. Artinya memenuhi, meliputi segala ciptaan Allah. Sampai akhirnya ketika Allah menurunkan ayat ini kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, Iblis sempat protes. Iblis mengatakan, wa ana min syai', ya Allah, Engkau mengatakan rahmatmu itu Engkau berikan kepada siapapun, kulla syai'in, kepada segala sesuatu, dan saya termasuk sesuatu. Nah kan ini Iblis ingin diwelasi kalian Gusti Allah, karena Iblis kan diusir kalian Gusti Allah, mardud, rojim, dikutuk, ya, diusir oleh Allah, dihinakan. Ya. Dari situ Iblis mengharap ampunan, mengharap rahmat saking Gusti Allah. Lalu Allah melanjutkan ayatnya, sa'aktubuha lilladzina yattaqun. Sa'aktubuha, aku catat rahmat tersebut lilladzina, bagi orang-orang yattaqun, yang bertakwa. Takwa dengan pengertian mematuhi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Saking mriki Iblis medal. Ya, ndak jadi dengan nyuwun rahmat. Lah kon gak manut kok. Iki gak sing manut-manut iki. Rahmatku kuberikan bagi orang yang taat, orang yang manut kepadaku. Engkau gak manut. Ya, disuruh takdim, disuruh menghormat kepada Nabi Adam, engkau tidak mau, aba wastakbaro, aba menolak, wastakbaro, dan berlaku sombong. Dari sini Allah mengeluarkan iblis dari rahmatnya Allah. Nah, ketika ayat ini disampaikan kepada umat di zaman Rasulullah Muhammad SAW, maka orang-orang Nasrani, orang-orang Yahudi juga ikut-ikutan. Loh, kami bertakwa, kami orang yang taat kepada Nabi kami dulu, berarti kita juga dapat rahmat. Maka Rasulullah melanjutkan firman Allah, wa yu'tuna zakah. Ya,
Lah kalian ini orang-orang Nasrani, orang-orang Yahudi, kalian tidak ada perintah untuk zakat. Yang zakat itu adalah orang-orang Muslim yang mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya, saking beriku, monggo kita berusaha untuk menggapai yang namanya rahmatnya Allah niki. Ya, ini saking ayat niki diterangkan dalam kitab ini dorongan kita untuk mengharap untuk selalu memiliki harapan yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita singgung pada pertemuan-pertemuan yang lalu. Lalu bagaimana? Apakah kita harus menyeimbangkan antara khauf dan roja? Tidak. Secara umum, kalau untuk diri kita sendiri, ya, hendaknya kita mengedepankan khauf. Ya, tapi kalau untuk orang lain, kita berikan roja, pengharapan. Kita ketemu orang tetangga kita, kawan kita, yo opo yo, aku wis ndawablek wis saiki mari ki Ramadan pengin poso, kira-kira yo opo dosaku. Aja kuwatir Cak, Gusti Allah iku Maha Rahman, Maha Welas, Gusti Allah Maha memberikan ampunan, Allah Maha melindungi, Allah Maha menjaga untuk orang lain. Tapi kalau untuk kita kedepankan khaufnya, ya. Karena kalau kita tergiur hanya dengan rojaknya yang diunggulkan, khawatirnya kita akan meremehkan. Ya, tenang ae Gusti Allah mau ngapura, tenang ae wis gak apa-apa wis maksiat dididik mari kita istighfar lak mari ya. Gampangaken. Nah ini lek mboten nutut dereng sempat istighfar terus mati. Nah, di sini monggo kita sehubungan dengan masalah khauf dan roja itu tadi. Jadi semasa hidup kita dahulukan khauf, rasa takut kepada Allah, sekalipun kita sudah mendapatkan taufik hidayah, kita niki wau saged nglampahi salat Isya jamaah, saged zikir bareng-bareng kali jamaah, kemudian mungkin musafahah dengan sesama jamaah, ketemu salaman. Nggih. Napa? Dalam banyak hadis bab musafahah sendiri niku ngerontokno dosa. Mangane lek jenengan matur salaman terus lho, salaman maneh gak apa-apa, Cak. Jane tambah akeh sing rontok. Ngoten mawon simpel, nggih. Ono wong jak salaman maneh, mau wis salaman maneh lho, tambah rontok lah dosane sampean entek ta wisan ngono kok. Dosaku mbek sampean sik akeh. Dosane iki ngono tok akeh. Itu semuanya taufik, pertolongan, hidayah, petunjuk dari Allah, ya. Tapi tetap kita mendahulukan mengedepankan perasaan khauf itu ada kekhawatiran dalam diri kita. Apakah ibadah kita diterima atau tidak? Salat kita tadi diterima atau tidak? Ya, atau mungkin semasa kita berjalan menuju masjid tadi salat Isya sampai pulang, sampai ngobrol dengan kawan kita sama jamaah, mungkin ada sesuatu yang menyakiti kawan kita. Apakah omongan atau mungkin kita waktu ngambil sandal tidak sengaja nyepak sandali jamaah sampai malik nopo yang atasnya kena lumpurnya, mungkin nopo ngidoi sandali jamaah lain, akhirnya tiang ndamel rusuh sopo sing ngidoi gak kena kan delok-delok sing ngilonaken malian. Mungkin kita tidak tahu ya. Dari situ ya Allah semoga-moga di ngapura sambil ngoten niku sambil ada perasaan khawatir ya. Kalau permintaan ampunan kita juga tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten, dalam beberapa pengajian terakhir kalau sedikit nyinggung masalah ampunan Allah ini. Beberapa waktu yang lalu kita sudah melaksanakan amaliyah malam nisfu Sa'ban, di mana Rasulullah Allah Subhanahu wa taala menjanjikan ampunan bagi hambanya lewat lisan Kanjeng Nabi Muhammad SAW di malam nisfu Sa'ban. Banyak umat yang akan diampuni oleh Allah ya. Tetapi kita juga perlu memperhatikan ada beberapa orang yang tidak akan diampuni oleh Allah. Paling tidak ada 16 golongan. Ada 16 golongan yang tidak akan mendapatkan ampunan Allah sekalipun itu malam nisfu Sa'ban. Mboten sama maos Yasin, maos donga ping 3, mau ping 3000. Lek Gusti Allah mboten ngapura ya mboten ngapura. Nggih. Atau dia harus kuat upayanya untuk
mendapatkan ampunan saking Gusti Allah, angel nggih, abot untuk mendapatkan ampunan. Sing paling umum diterangkan hadis Kanjeng Nabi bab syirik. Syirik itu maknanya menganggap, mengaku atau punya pikiran bahwasanya ada perkara lain, ada sesuatu yang sebanding dengan Allah atau mengungguli Allah. Naudzubillah min dzalik. Lho mboten terus ngakoni ana pangeran loro, mboten mesti ngoten. Karena syirik itu ada yang sifatnya jali, terang-terangan, ada yang sifatnya khafi, samar. Syirik itu ada syirik yang besar, syirik akbar, ada syirik ashor, syirik yang kecil. Nah, termasuk perilaku syirik gini kuau, ketika dia mengaku ada hal lain yang sebanding. Ya. Ndak harus ya, apalagi sampai mengungguli ya. Ngapunten bahasane sing sebanding. Lafaz syirik dari kata-kata syaroka. Syaroka mana nih bareng, Pak. Kita mengedakan napa? Napa ten bahasa Indonesia syarikat, ya. Bersyarikat kan barengan, nggih. Perserikatan itu kan napa? Nggih, punya hak, punya anuan yang sama. Ya, dari kata-kata syaroka itu maknanya apa? Bareng. Loh, duduk sarok nyolong, lek sarok nyolong damel kof, lek damel kaf bareng maknanya. Artinya seimbang. Nah, ketika kita menganggap ada yang seimbang dengan apa yang dimiliki oleh Allah, dari sifat-sifatnya Allah, dari nama-namanya Allah, atau bahkan lebih ini tidak harus kemudian membandingkan, enggak ya. Bisa saja kita mengunggulkan tanpa menyebut nama Allah, ini juga melebihkan ya. Melebihkan sesuatu tidak harus dibandingkan dengan ibaratnya dengan wah udan koyo ngene wadem-adem mangan gedang goreng enak iki. Kan mboten nyebut gorengan lintu, nyebut gedang goreng tok. Nggih. Artinya jenengan mengunggulkan gedang goreng daripada yang lain temriku. Wah enak iki, anget-anget sih. Ketok beluke ngono iku. Nggih, sampean mangan ambek sebul sing rokokan ngono beluke. Itu juga mengunggulkan. Ini juga bermakna syirik, ya. Contoh paling gampang dalam kehidupan kita jagongan napa-napa. Hati-hati. Dalam ngomong niku jangan sampai kemudian menganggap ada sesuatu hal yang sebanding maupun lebih unggul. Aku mambengi luwe kaliren kudu mati aku. Ya, buka magicom untung ono segoyak centung mangan air bergas maneh aku. Koyok sing nambahi jatah urip niku segoyak centung niku wae malian. Nggih. Untung kula balik-balik ten rakyat kula sing kula godhoi. Untung kan wis suwe kenal Pak Untung iki. Nah, Mas, jauhkan nama untung dari pikiran pean. Okay. Agar kita tidak syirik, kita sandarkan kepada Allah. Alhamdulillah ono segor. Ngowelu, alhamdulillah ono obat. Alhamdulillah iki mau ngantuk, alhamdulillah ono kopi panas. Alhamdulillah. Niku dalam rangka kita menjauhkan diri kita dari syirik, ya. Lebih daripada itu, mangke saged ngembangkan piyambak. Bisa kita kiaskan sendiri, ya. Ada orang itu yang menganggap hidup ini bisa enak atau bisa melangsungkan kehidupan ini dengan nyaman kalau dia punya harta benda. Secara tidak langsung menuhankan harta benda. Koyok lek gak duwe dhuwit koyok mati ngoten. Padahal yang menentukan yuhyi menghidupkan, yumit mematikan niku namung Gusti Allah. Angkane nggih monggo kita belajar jangan sampai kita terjangkit dengan virus-virus syirik yang ini tidak disadari oleh manusia, ya kan nih. Bismillah. Mungkin kita sedaya di malam nisfu Sa'ban kemarin termasuk orang-orang yang diampuni oleh Allah, tidak berlaku syirik. Kalau sekarang masih ada bibit-bibit ngoten nggih istighfar sing kathah. Nggih ngapunten Gusti, saya menduakanmu, maaf saya tidak menghiraukanmu, maaf saya sing sering-sering nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Niku syirik itu termasuk orang yang tidak diampuni. Mantun niku tiang sombong nggih mboten di ngapura kali Gusti Allah. Sombong niku napa sih? Sombong niku pengertiannya mengangkat diri sambil merendahkan orang lain. Mengunggulkan diri sekaligus meremehkan orang lain. Hati-hati kalau ngomong. Arek iku ya apa sih? Gak koyo aku.
Aku sregep iki nek ngono lampu sik mati wis teko aku. Hati-hati, sombong nih. Nggih. Ngarek sik tas melok, sik tas ngaji pancen maklum gak paham, gak kaya aku. Aku iki ngaji nang ndi-ndi, hati-hati. Nggih. Niki bahaya sombong itu. Dan sombong itu maksiat pertama yang dilakukan oleh makhluk. Nggih, iblis niku wau. Senes maksiat pertama yang dilakukan oleh menungso mboten. Maksiat pertama yang dilakukan manusia niku hasud. Ya, hasudnya Qabil kepada Habil. Tapi kalau napa sombong niku makhluk nggih Azazil, iblis saderenge diusir niku namine Azazil kengken sombong. Karena itu ya diusir oleh Allah nggih. Atau dalam bahasa hadis sombong niku batarul haqqi wa ghamtun nas, menolak kebenaran. Wa ghamtun nasi, dan meremehkan manusia. Menolak kebenaran artinya dia tidak mau menerima nasihat. Dia tidak mau napa mengakui akan kebaikan orang lain. Apakah itu bentuknya ucapan atau kan pelajaran itu tidak harus dari ucapan. Nggih. Katakan seumpama kita melakukan sesuatu, napa contohnya? Nggih. Bab ngapunten kalau contohkan bab ibadah seumpami, ya. Ada orang wudu, terus mungkin setelah wudu dia doa, ngambil sunnah doa setelah wudu, kan tidak masuk ke bab rukunnya wudu kan nggih namung 6 niku tok, masih boten wudu, sementing sampun niat membasuh wajah, membasuh kedua tangan sampai siku, kemudian mengusap sebagian kepala, membasuh kaki, dan semua itu dilakukan secara urut tertib. Niku sampun sah wudune kan ngoten. Masya awale mboten napa seumpami mboten ngelucur tangan dhisik, mboten nyela-nyelai, mboten musyabakah, mboten napa matun wudu, mboten ndonga. Kita melihat ada orang seperti itu seumpama. Kemudian berdoa, ya. Dan sehubungan dengan doa wudu, ya. Masalah ngangkat tangan. Dalam berdoa, kesunahan mengangkat tangan ketika doa, batas bawahnya niku ngajengi dodo, batas atasnya depan wajah, batas atas. Ini cara jarak, nggih. Dengan kunut, dengan nopo nih, sak meter atau sak meter. Nggih. Bagaimana kalau diangkat sampai ke atas? Ya. Pertanyaan boleh atau tidak? Boleh. Pertanyaan boleh atau tidak? Boleh. Apakah ada pahala? Bukan dengan sunnah kalau pahala. Apakah ada sunnah doa dengan mengangkat tangan ke atas lebih dari kepala? Ya, secara umum tidak ada. Ya, secara umum. Kecuali sholat istisqa, sholat minta hujan, atau doa setelah wudhu. Doa setelah wudhu kan boleh ngangkat tangan. Nggih. Ten bab niki tok. Lintune niku ngangkat tangan dengan batas sekian. Artinya kalau kita posisinya sekian, ganjaran ngangkat tangane angsal, ganjaran posisi mboten. Saged dipahami niki. Nggih, ngapunten niki lek cara fikih. Kita bicara masalah sunah-sunah doa, sunah salat, sunah nopo. Nggih kados jenengan napa? Sendakep. Ya. Sunahnya sendakep ya napa? Tangan kanan di atas tangan kiri. Paling hus Arema ya mboten angsal. Ada. Mboten angsal ganjaran. Bukan ndak boleh napa? Bukan berarti ndak boleh terus sholatnya batal, mboten niku hubungane kali sunnah kok. Nggih. Masya lho, sementing kan sendakep aku. Itu kan nggih sendakep cuma nggih sunnah nyekeli sunnah posisi tangan dia ndak dapat. Sendakep nggih, tapi posisi tangan ndak. Bahkan khusus lek bab niki Kanjeng Nabi negor langsung, wonten kirangan mbae tiyang Arema menawi wonten sahabat niku mbae Arema. Salate ngeten, Pak. Ngeten salate. Rasulullah lewat, sikutnya dipegang sama Rasulullah, ditarik. Tarik terus ditumpangno. Dibenerno. Soalnya nyekel. Yang dipegang antara pergelangan sampai sikut. Ngeten sing pundi mawon. Nggih. Tapi lek sing cekel ngeten.
Nggih mboten angsal ganjarane sendakep. Karena dia meninggalkan sunnah di sini. Nanti niku termasuk carane sendakep. Nyekel ngeten. Tiga-tiga nih, gegem sedaya. Nggih. Wonten sing kalih mboten. Sing gegem namung 3. Yang 2 jari diginikan. Nggih. Lah wonten tiyang seumpamane pengertian sendakep itu kan mengaitkan kedua tangan. Kan ngoten? Mengaitkan kedua tangan. Dan itu ada caranya seperti tadi. Artinya kalau orang itu tidak berjalan sesuai dengan caranya, sendakepe angsel, tapi pahala carane mboten angsal. Kan padha-padha mengaitkan Allahu Akbar. Ini kan terkait niki. Nggih lah, kate paduan suara sampean ngene iki. Nggih. Sahnya sah. Ngoten. Tapi ganjaran sendakep mboten angsal. Ya sendakep jenenge sendakep ngene lho. Ngene ya sendakep ngeten. Ya. Ngeten nggih sendakep. Lah ngeten ya napa? Nggih niku wae. Nggih. Cuma ada orang seperti itu. Terus dalam pandangan kita selalu itu ndak doa, ndak ngangkat tangan, ndak doa. Mana niku? Duh, kayak tok diangkat-angkat barang macam. Kita menolak kebenaran itu, yaitu sombong. Nggih. Menolak kebenaran kata Rasulullah itu adalah perkara sombong. Ndak harus diucapkan. Mboten kudu ngomong ayo mboten sanjang Gus niki lek pengin streaming carane ngeten Gus terus seru yo aku mbek peyan duwe HP dhisik anakku. Ya umpami lho nggih. Berarti kan sombong. Nggih. Sombong. Cuma bedane masa duwe HP dhisik cuma mek gawe telepon be SMS tok kan mboten semerap ayub sing biasa ngutek-ngutek. Ngeten carane Gus aplikasine damel niki. Terus kalau menolak kebenaran yang disampaikan oleh Ayub, berarti kalau sombong. Atau menolak sikap yang memang itu sudah benar saking ibadah niku nggih sombong ya. Napa batarul haq, menolak kebenaran, wa hum tunnas dan meremehkan manusia. Dan hubungannya niki ngremehaken niki kuatah maceme nggih. Kadang kita mengunggulkan nasab kita, mengunggulkan pengetahuan kita. Biasane sing sombongno bab itu niku. Antara nasab, fisik, gantengi, gagahe, dempale, nggih. Nasab, fisik, kekuatan, ya. Masuk gak pati dempal tapi kuat melek, kuat murojaah, kuat napa Pak? Kuat sekak. Kan kekuatan nggih, kekuatan nggih. Sing disamakan kuat. Terus apa? Ilmu. Seru kok kon ngandani ngarek lulus SMP ngandani sarjana, ngarek ngene ilmu. Maten niku atba niku bolo kanca dulur. Ya, orang yang mengikuti. Mantun niku harta benda. Ya, apa yang kita miliki. 6. Mantun niku kedudukan sing paling sering disombongaken niki. Niki sedaya penyakit hati perlu diobati, nggih. Perlu diobati. Dan di antara 7 ini yang paling sulit mengobati niku sombong ilmu. Sombong ilmu. Wangel niki. Nggih. Napa wis pol wonten sing luwih pol malih. Sombong masalah taat. Niki luwih nemen malih timbang ilmu. Cuma ilmu niku wis cara anu wangel niki. Ngobati sombong kan. Seru aku. Kitabku lu akeh. Aku ngaji nang dindi, guruku akeh, ketemu kiai akeh, ndelok lho fotone lho, foto selfie mek wong sapa wae, kemane mek selfie tok. Nggih. Nyombongaken niku sing model ngeten niku wangel. Sing ustad-ustad kene wong balik niki lek kadung kena sombong, wangel niku bata-batane. Nggih. Terus lebih daripada itu, ketaatan. Lah ketaatan niku mboten ngenteni satu ustad niki. Hati-hati. Yen wangsul saking mriki, kepanggih tangga. Tangga nek pos karambolan. Tuwek sik karam. Tenati lho niki. Tuwek sik karambolan gak kate mati, gak kaya aku mari ngaji ngene iki. Sombong. Niki luwih nemen malih wangele niki. Nggih. Lah terus yo napa Gus pancen kenyataane ngoten. Jenengan ndongaaken. Nggih, ndongaaken. Tiyang karambol niku kinten-kinten seneng napa susah, Pak? Kata senenge kan ngoten nah, nggih susah pas kalah ngoten susah, tapi diluthuk ae kok manumane seneng maneh guyon malih. Ningali ngoten, apalagi mungkin teman sepantaran kita, nggih.
Dulu mungkin nekeran kali kita wis akrab. Waalaikumsalam, Cak. Kondi itu dalam ngaji ya? Iya, Cak. Ningali sedap. Ningali ngakak-ngakak. Sampun dilokno. Sampun direndahkan. Tenati. Doakan saudaramu bidhohril ghaib. Wonten keterangan hadis, doa seseorang kepada saudaranya sesama muslim bidhohril ghaib dengan yang didoakan niki mboten semerap. Niku mustajab. Mandi itu jauh lebih baik daripada kan moga-moga sampeyan itu hidayah, Cak. Wis tuwek karambolan ae. Ndongaaken cuma terang-terangan ngomongnya. Nggih. Semeneng mawon. Tingali ya Allah, iki kancaku dolen biyen layangan mbek aku sik cilik biyen. Seneng karambolan, wis tuwek seneng karambolan. Tenati. Ya Allah, semoga Engkau bahagiakan dia di akhirat seperti halnya Engkau membagikan bagian tentunya karambolan niki, Pak. Niki sepele lho, Pak. Tapi lek mboten dilatih, mboten saged. Ya, sambil itu tadi lho, untuk menurunkan tensi napa? Kadar kesombongan dalam diri kita niku. Imam Ahmad bin Hambal niku tiyang walim, tiyang soleh, ya. Muridipun Imam Syafi'i. Kali santri-santri ini, terus pas nitip perahu, ten pinggir niku wonten anak muda-muda, laki-laki perempuan, cara saniki ngoten napa nyanyi-nyanyi, gitaran kumpul nyanyi-nyanyi. Iya opo sih arek iki. Maksud saking ngaosan. Mosok gak iki ono pengajian sing ngisi Imam Ahmad bin Hambal arek pinggir dalan kenceng-kenceng ngambil lanang wedok campur. Imam Ahmad ud'u alaihi bahasa Arab da'a gandeng ala itu maknanya mendoakan jelek. Da'a gandeng lam itu mendoakan baik. Sanjange murid ud'u alaihi jangan dongakno elek nang ngomong iku mau. Arek gak kena gak sopan gak anu macam-macam. Jawabane Imam Ahmad, ya, angkat tangan. Ya Allah, seperti halnya Engkau bahagiakan mereka di dunia, nyanyi-nyanyi kenyang-kenyang. Mungkin-mungkin kan bahagiakan dan akhirat benjing. Murid heran lho, ya opo sih dongakno ngono tambahan. Ya opo dongakno seneng dunia akhirat ya opo. Kan hati yang soleh yang mukhlis, Pak. Kan tanpa sepengetahuan yang didoakan. Bidhoril ghaib, salah ikhlas Imam Ahmad bin Hambal niku. Nggih. Tiange nggih bahasane Imam Syafi'i. Lek murid ngakoni gurune niku biasa. Lek guru ngakoni muride niki luar biasa. Imam Syafi'i, imam yang kita ikuti di Indonesia niki dawuh gak ono wong sing kaya Imam Ahmad bin Hambal gak ono. Imam Syafi'i tasik wonten lho niku. Nggih. Padahal Imam Syafi'i piyambak wis ngoten niku. Tiange nggih sregep, nggih cerdas, nggih alim, nggih macam-macam. Nggih sabar. Nggih. Imam Syafi'i tiange sabar. Kan beliau enggak ada penyakit amben. Imam Syafi'i lek mucal niku kali nglungguhi mangkok. Karena netes terus. Nggak ngrasakaken amben sing sampai metu getine niku sakit napa mboten? Sakit, Pak. Terus matur ngaos niku mesti ten mangkok niku wonten getine netes ditadai. Cara sakniki ngoten paringi bantal donat tengahe paringi mangkok ngoten niku. Enggak. Nggih, sabar. Tapi beliau ngakui kealiman, kesolehan Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal ndonga ngoten, perahu minggir, mandap, lari nem-nem langsung ngerubung baris tapi sudah dipisah. Nggih. Laki sendiri, perempuan sendiri. Langsung dipapat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Insyaallah Imam Ahmad bin Hambal sing gluduk-gluduk jalan-jalan gluduk. Ono apa le? Ya apa kabare le? Ya apa? Imam Ahmad menawi jenengan pareng ngersakaken kula pengin nyantri ten jenengan. Nggih. Sing kula nggih, kabeh njaluk daftar atau santrine. Nggih. Sing istri nggih kula ya izine nang bapakmu isih anu. Nggih kula izin insyaallah pareng lek tumut jenengan. Langsung tobat saknalika, Pak. Nyantri sebab Imam Ahmad bin Hambal. Nggih. Dungane tiyang ikhlas. Nggih. Nah niki napa? Latihan. Ya, latihan jangan sampai kita meremehkan orang lain, meremehkan makhluk lain, siapapun itu. Ya. Sering diceritakan Gus Safa ya nopo melihat orang yang lebih muda atau lebih tua, orang yang tidak ngerti, orang yang ngerti. Bahkan ketika kita melihat orang kafir sekalipun, jangan meremehkan orang kafir. Lu macan kafir, enggak macan kafir. Cuma kita tidak tahu yang namanya hidayah bukan milik kita. Kanjeng Nabi ditegur kali Gusti Allah, innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi may yasha.
Wahai Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai, tapi Allah mampu memberikan hidayah kepada orang yang dikehendakinya. Lek kita ningali biyen lho, biyen ngene ndok wablek anu dosa tokan. Masa kita mboten semerap critane Sayyidina Umar. Nggih. Ya napa Sayyidina Umar sing ngene, sakderenge mlebet Islam. Nggih, raja tega. Raja tega sing sanjange, niki wonten di Malang iki raja tega. Lho, gak kalah lek cara raja tegae kali Sayyidina Umar mon kalah ukuran. Nggih. Mateni anake. Lho tiyang jahiliyah kan mateni anake. Nggih. Cuma mateni anake niku bayi wedok. Niku lek badhe nglahiraken rayati didepi. Di bawahnya kasur niku diuruk napa? Paringi bolongan. Lek lahir terus ketok, wedok nyemplung langsung dipendem. Modelnya ngoten. Tiyang ngarep waktu itu jahiliyah. Lah istrinya Sayyidina Umar lahir istri tampani cemplungno ya. Sampai lahir lagi perempuan Sayyidina Umar tidak ada di tempat, kan ngoten ceritane. Iki lek ketemuan bapak arek-arek cemplungno maneh iki. Aku wis pirang-pirang tahun ngene gotong nang dindi lahir gak nikmati gendong, gak nikmati ganti popo, ya kepingin tahu suwe. Akhirnya disimpan kan ngoten ceritane, disamarkan. Etok-etok kalau itu laki-laki sampai usia remaja, enggak sampai remaja, ya, usia tamyiz niku pun mulai mendekati balik. Si anak diajak berkuda, manten niku siang-siang ngoten. Bah, pipis, Bah. Liburine watu diterno. Baru ketemon. Wedok dadakno, digoroi mbek bojoku aku. Nggih. Mboten niat napa? Mboten beto alat-alat lengkap. Wong dijak dolen. Nggih akhirnya dengan seadanya anu watu ngeruk dengan tangannya sendiri sampai ketin sampai bah lan apa bah meneng ae Sayyidina Umar merdek diakali iki lek ketemu aku mulih wong ngru anakku wedok ya apa izin aku iki baru sampai sebatas tingginya anak mantun keruwi sak moten sampai keringetan dilap anake sing ngelap. Bah panas Bah, ngunjuk riyen niki lho toyo meneng banget. Mantun cekel cemplungno. Diurup. Lah napa Bah niki dolinan napa Bah? Tek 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 tek. Bah sesek Bah mboten saged anu. Niku ceritane Sayyidina Umar piyambak, Pak. Ketika jadi khalifah kadang-kadang meneng ngeten nangis Sayyidina Umar. Lah napa khalifah jangan kok moro-moro nangis. Aku eling tau ngubur anakku urip-urip. Nggih, zaman jahiliyah ngoten sedaya. Ndak. Anakku wis gede tak kubur. Aku seiling dilap aku. Waktu ngeruk iku dilap mbek anakku. Aku seiling waktu mendem iku mripate sik delok aku. Napa, Pak? Pak panas, Pak. Pak panas. Aku sampai iki seiling, wajah anakku seiling. Aku lek elingku nangis aku. Nemen, kejemku nemen biyen. Nggih. Tapi ketika sudah mendapatkan hidayah, ya napa, Pak? Nggih. Medal saking kantor ngoten cara gampangane. Dirubung lah realitalit niku. Baris lah realitalit. Bab fikih, jual beli yang dilakukan oleh anak yang belum tamyiz tidak sah. Kan ngoten nah, cara fikih niki. Muamalah oleh anak yang belum balik, belum tamyiz. Karena tidak sah. Maka anak-anak ini antri di depan pintu Sayyidina Umar. Antri terus dikengken ibu tumbas brambang, tomat, sapa sing teko dhisik? Kula, baris. Ten pasar ngeterno. Itu pekerjaan Sayyidina Umar ngoten. Ben isuk niku ngoten ten pasar. Kon tuku apa? Brambang kali tomat. Bu, brambang kali tomat. Wis mulai. Senenge arek cilik. Padahal sing ngene kados ngoten. Setan mawon wedi. Tapi begitu masa tuanya sing alit. Kita ndak tahu. Karena itu bagaimana akhir kehidupan kita? Ya, karena Kanjeng Nabi sudah memberikan kewaspadaan, nanti akan datang bagaimana seseorang itu tinggal satu jengkal dengan surga, bahasanya Kanjeng Nabi. Tapi di akhir hayatnya dia melakukan perkara yang mendatangkan murkanya Allah, mendekatkan ke neraka, kemudian mati, su'ul khotimah, naudzubillah min dzalik. Di sisi lain ada orang yang sudah dekat dengan neraka, tapi di akhir hayat mendapat hidayah, akhirnya masuk surga. Saking mriku kita sama-sama tidak tahu akhir kehidupan kita
Bagaimana tidak tahu. Yang bisa kita lakukan hanya bisa mendoakan, ningali nopo mboten seneng kali tiang kafir, ya wis muga-muga entuk hidayah. Mantun awake dhewe, Allahumma khtim lana bi husnil khotimah. Atau Allahumma nggih apa wis mbok jawab muga-muga aku engko husnul khotimah. Muga-muga wong iku entuk hidayah, muga-muga aku husnul khotimah. Ndongaaken. Nggih. Niki sebagai upaya kita untuk tidak berlaku sombong yang tidak akan diampuni dosanya niku wau. Sampun. Kembali kepada bahasan dan kitab niki selanjutnya di halaman 131 wa an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qabla mautihi. Saya mendengar, kata Sayyidina Jabir bin Abdullah, saya mendengar Rasulullah mengucapkan sebelum sedane bisalah sati ayyamin kelawan 3 hari. 3 hari sebelum Rasulullah meninggal, kata Sayyidina Jabir bin Abdullah, Kanjeng Nabi dawuh la yamutanna ahadukum, jangan sampai salah seorang di antara kalian mati illa kecuali wa huwa yuhsinudzonna billahi taala, dia husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu menjaga diri untuk husnudzon. Dan sehubungan dengan masalah itu, bagaimana kita bisa husnudzon kepada Allah di akhir kehidupan kita, ya semuanya bisa dilakukan kalau kita selalu melatih. Ketika kita hidup, kita selalu husnudzon dumateng Gusti Allah. Apapun yang kita terima hari ini, sikap yang kita terima dari tetangga kita, dari keluarga kita, sing nyambut damel angsale pinten mawon, usaha yok nopo, ketepune yok nopo mawon, hendaknya selalu husnudzon. Itu semuanya berada dalam pengawasan Allah, berada dalam aturanipun Gusti Allah. Sampun niku saking bab roja, khauf dan husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya bab at-tarhib fi talqinil muhtador. La ilaha illallahu wa fi tasyi'il mayyiti wa sholati alaihi wa khuduri dafnihi wa shadaqati anhu wal wuqufi inda qabrihi wa du'a ilahu. Anjuran atau dorongan dalam talqin muhtador. Al-muhtador itu orang yang akan mati, orang yang nopo nazaah, yang sing pokok orang yang mendekati kematian atau orang yang sudah mulai tampak tanda-tanda akan meninggal. Ini disebut muhtador. Menalkin la ilaha illallah dengan bacaan la ilaha illallah. Ya. Niki hukumnya sunnah. Bagi orang yang mau mati kita talqin dengan la ilaha illallah. Kalau orangnya kesulitan untuk mengucapkan kalimat yang panjang, kita boleh mentalkin dengan lafaz Allah saja. Tetapi hindari kata-kata lek bahasa Arab kul, lek Jawa. Ayo Pak, sampean ngomong Allah, Allah, ngoten. Karena nyon sewu, respon orang yang nazak niku ndak sekonek orang yang sehat-sehat saja. Dia akan menerima apa yang terucap awal. Nih, gini ki, kalau mau nonton kitab ngoten kalau piyambak dari nate nazak soalnya, pengalaman nazak. Ini responnya, makanya kenapa di kitab fikih hindari kata-kata kul la ilaha illallah. Kulnya jangan. Kul ini mana nih ngomong, ucapkan la ilaha illallah. Kulnya mboten usah. Ya, terus la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau kesulitan memang dia untuk menuntut la ilaha, ayo tirokno lagi la ilaha mek ngoten-ngoten tok. Maka hendaknya kita langsung ten pokok poin ten Allah niku wau. Allah ngoten. Dan sehubungan dengan talqin orang yang hampir napa akan meninggal, dari sisi fikih lebih baik bukan ahli waris. Sing nuntun bukan ahli waris. Lebih baik orang lain, tonggone sinten mawon, pokok bukan ahli waris, itu lebih baik kecuali memang tidak ada. Itu bagi muhtador atau calon mayit, calon orang yang meninggal ini kalau muslim. Bagaimana kalau non muslim? Ya. Kalau kita punya keluarga, punya saudara non muslim, naudzubillah min dzalik.
Maka nuntunnya bukan hanya sekedar la ilaha illallah tapi syahadatain. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, terus ngoten sampai kemudian bisa mendikan. Karena hanya sekedar mengucapkan la ilaha illallah tidak ada fungsinya bagi ketika mati mboten enten fungsi ini. Ya, belum syahadat tong tiang kafir kok. Maka buka dulu agar dia benar mendapatkan manfaat dengan syahadat niku wau. Niku bab mentalkin orang yang niku muhtador dengan kalimat tauhid la ilaha illallah niku hukumipun sunnah. Dan bab ini menerangkan tentang tasyi'il mayyit, ngerumati mayit, washolati alaihi, mensolatinya, wa khuduri dafnihi, hadir di pemakamannya, wassodaqoti anhu, sedekah atas namanya, wal wukufi inda qabrihi, berhenti atau berdiri di atas kuburnya, wad doa ilahu, dan mendoakannya. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum, talkinlah. Talkin itu maknanya tuntunlah, tuntun dengan ucapanmu mautakum terhadap orang-orang yang akan mati. Dan catatan kaki konten wa qaluhu mautakum yakni al-muhtadharun, orang-orang yang hadir kematian kepadanya. Ya. Talkin dengan ucapan la ilaha illallah. Hadis riwayat Imam Muslim. Wa an Mu'adzin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi man kana akhiru nggih man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang ucapan terakhirnya la ilaha illallah dakhalal jannata, maka dia akan masuk surga. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad wal Hakim wa qala sahihul isnad. Hadis ini statusnya sahih. Saking dua hadis yang kita bacakan, kita perdengarkan ini memberikan dorongan kepada kita semuanya untuk bagaimana kita membantu orang yang hendak mati itu dengan kabar gembira, dengan husnudon niku bab husnudon kepada Allah. Jangan sampai salah seorang mati di antara kalian kecuali dia husnudon niku. Kita dorong rojaknya harapan yang besar kepada Allah sambil dituntun la ilaha illallah, karena orang yang mengucapkan itu di akhir hayat dipastikan masuk surga. Kantun sakniki masalahe kita saged berharap ya semoga kita semuanya termasuk orang-orang seperti itu. Nggih. Kantun sakniki kita sama-sama ndak tahu. Sing dados masalah sakniki akhir kehidupan kita kapan niku sing mboten semerap. Kapan, di mana? Apakah kita di tengah-tengah saudara kita, di tengah keluarga kita, atau kita jauh dari tempat kelahiran kita? Kita sama-sama ndak tahu. Karena itu sami-sami nopo spekulasi. Nggih monggo kita sami-sami latihan ya, memperbanyak ucapan la ilaha illallah tadi dengan harapan ketika akhir nanti pun terbiasa, nggih, pun terbiasa. Karena wonten satu hadis Kanjeng Nabi dawuh seseorang itu akan mati sesuai kebiasaannya. Wonten keterangan ngoten. Nggih. Orang itu akan mati sesuai dengan kebiasaannya. Biasanya mesu, naudzubillah min dzalik, khawatirnya mati dalam kondisi mesu. Kebiasaannya muring-muring. Kan wonten tiyang sing nggih, mboten wonten gawe ni moro-moro muring-muring ngoten lho, boya sing ngene. Isu-isu tangi turu aku iki kudu mangan wong ae lho. Lah apa sak mangan wong lha apa tangi turu kudu mangan wong. Sarapan enak. Nggih karakter ya, karakternya apa? Ngamuan. Khawatirnya mati dalam kondisi ngamuan. Ya, angkane nggih pun bismillah nggih. Kadung kebiasaan kondisi kados ngoten. Kula namung tahadduts bin nikmah. Ya, tahadduts bin nikmah menceritakan nikmat Gusti Allah. Yang kita tahu beritanya ya, walaupun mboten ngedepi piyambak bagaimana Umi kala wingi ketika sedo ya alhamdulillah sing ten mobil kali ning lilik dituntun Allah karena napasnya sudah 1-2 nggih ten mobil tuntun sempat sampean talkin Mbak iya tak tuntun Allah iso Mbak alhamdulillah iso tapi ya mandek-mandek
karena napasnya tidak kuat. Jadi Allah kados berat ngoten. Tapi alhamdulillah iso le. Ya alhamdulillah. Insyaallah misange menikipun husnul khotimah niku wau bahasane ngoten. Nggih. Saya kebiasaan nih Gus Fauzi pinten-pinten dinten dirawat di rumah sakit. Kalau disanjangi kali putrane. Njaluk apa le? Njaluk apa turutono? Iya Mas wingi iku njaluk kitab. Nyuwun kitab. Soalnya kebiasaan ibu ya iku deres sinau murojaah. Atas waktu telepon aku jono kitab. Dik kene sepi kan koncone gak salah apa-apa jono kitab. Terus kali di piyambakan isolasi nggih kali maos kitab. Nggih, insyaallah nggih. Sedonya dalam kondisi maos kitab niku wow, sesuai kali senengane nggih, sesuai kali senengane. Guru kita Habib Sa'ad Al-Idrus. Beliau seneng ziarah ten Pesarian, ten Zambal. Beliau seneng maos kitab Imam Ghazali Ihya. Habib Sa'ad Al-Idrus niki sedone dinten Senin mantun mucal Ihya medal nenggas kedap ngedep ten sareane Imam Haddad nggih sing lintune salaman Bib pulang Bib oh ya kali buka kitab mantun ngaos kitab terus deres malih buka kitab sing dados saksi mata yang gendong mayite Habib Sa'ad ningali sing bukai kitabe halaman piro sih dibuka nerangaken bab mati genah lho Pak nggih saya kebiasaan nih. Punya karya tulis seneng nyatet seneng nopo nggih niki sesuai kebiasaan lah saking mriku berhubungan dengan hadis niki monggo kita sami-sami latihan selalu memperbanyak zikir tauhid la ilaha illallah itu tadi tidak menunggu wonten undangan tahlil mboten ngentosi wonten keluargane mati wis meneng-meneng kita biasaan wangsul mari iki mulih kan mulih nang ndile comboran lah masa kene comboran kira-kira kidul dalem comboran lek terus sepedaan apa mlaku sepedaan ndur sepeda langsung afdhalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah kinten-kinten pinter menan mriki comboran wis entuk pira kan cak kateng kula cedhek Gus mriki tok nggih njenengan muter mriki sak kateng nggih ngelatih ngoten nggih biar kita punya peluang besar untuk mengakhiri kehidupan kita dengan la ilaha illallah niku wau. Mantun niku sehubungan dengan napa? Kalau memang kemudian keluarga kita ada yang meninggal, hal-hal yang perlu diperhatikan, ya. Hal-hal yang perlu diperhatikan ketika kita ditinggal oleh keluarga kita, maka segera napa Pak? Hal-hal yang perlu atau sunnah untuk dilakukan. Nutup napa? Nutup mripat. Kadang wonten sing sedahe kali sik rada melek ngeten, tutup. Terus nutup mulut, kadang mengo. Mengo. Tutup mungkin dengan cara ditaleni. Ngoten. Sambil menghindari ada napa? Hewan-hewan napa-napa sing saged mlebu karena ndak sadar. Yang tidak sadar kadang tidak merhatikan apa tutup terus baju dilepasi semua ganti pakaian yang enteng yang ringan mudah untuk dilepas mantune wetenge diganjel itu hal-hal yang sunnah sebenarnya ya, hal-hal yang sunnah sebelum dimandikan ini bahasanya sebelum dimandikan wetenge diganjel nopo sing kira-kira rada abot ya, rada abot agar ketika nanti dimandikan mudah sisa-sisa napa sisa makanan nopo niku saged medal insyaallah saged medal saking mriku mantun niku napa niki bab tasyik niki ngrumati mantun niku napa nggih napa wae napa oh nggih menggerak-gerakkan niki wau nglemesno badan ya nggih termasuk sunnah pakai minyak boleh kalau emang dibutuhkan nggih karena kecenderungan orang yang akan meninggal nggih tondo-tondo akan meninggal niku no bibirnya mengo terus tangannya mulai ngenggem nggih hati-hati
Jamaah wae ngaji senden mbek mengo terus tangane ngengkem. Hati delok engkas. Delok engkas ya nanti ngoten iki. Niki ngoten. Lah niki terus dibuka nggih, dibukaaken niku niki termasuk nyun sewu napa? Nggih, kakinya nggih pokoke nglemesaken yang sekiranya nanti mudah untuk napa? Untuk memandikan niku wau. Pun. Lalu kewajiban masalah memandikan, mensolati, mengkafani. Itu kalau memang dipastikan yang meninggal adalah orang muslim. Ya, orang muslim. Sedangkan untuk non muslim hukumnya mubah, ngoten tok. Mengkafani, memandikan itu hukumnya mubah. Tapi ada orang Islam yang malah tidak boleh untuk dimandikan dan disolati, yaitu orang-orang yang mati syahid. Yang mati syahid itu tidak dimandikan, tidak dikafani, tidak dimandikan, tidak disolati. Ngapunten. Tiang mati syahid niku wonten 3. Syahid dunia akhirat, syahid dunia, ada syahid akhirat. Syahid dunia akhirat niku tiang mati ketika perang. Okay. Orang mati dalam peperangan atau akibat perang tapi sekedap. Okay. Terus waktu perang kena tombak seumpami, seorang ini kena bedil, perjalanan pulang dibetok ambulan mati, itu masih masuk dunia akhirat. Okay. Tapi kalau sampai dirawat rumah sakit 3 bulan, mboten. Walaupun penyebabnya peluru tadi, itu enggak masuk syahid. Jadi syahid dunia akhirat itu yang mati dalam peperangan atau pulang karena niku. Dan enggak peduli lukanya, enggak peduli apakah kena tombak nopo pas nglebokno pelurune mendal dhuwur. Nek badhe mboten bunuh diri ya mboten. Zaman singen manah ngeten nuwarik nopo taline pedhot plak langsung wis mati. Atau ketika naik kuda carane kesandung terus tiba blewak sami mawon. Pokok dalam kondisi perang. Ya. Dan perangnya melawan orang kafir saja. Ini yang disebut syahid dunia akhirat. Tapi kalau dengan orang dolim sama muslim perang, bukan dunia akhirat syahidnya. Ya, syahidnya bukan dunia akhirat. Ini ngali mangke kondisi mati ini ya nopo. Yang jelas bukan dunia akhirat. Nopo sih harus dibedakan seperti itu. Ada konsekuensi. Ada lagi. Mati melawan orang kafir hukumnya syahid dunia akhirat. Konsekuensinya tidak dimandikan, tidak disolati, dikafani dan dikuburkan saja. Dikafani tetap terus dikuburkan saja. Nopo kok mboten didusi menghindari nopo hilangnya darah, hilangnya niku dados saksi niku. Kersane mboten ilang getine niku wae. Kondisi ngoten iki langsung kafani, masuk kafani terus abang kabeh mboten masalah. Itu bakal jadi saksi. Kenapa tidak disolati? Ya karena statusnya mahfuron lahu, wis di ngapura kali Gusti Allah. Kita mensolati itu untuk napa? Ndongaaken ngoten. Wis mboten butuh didongaaken niku jelas niki san. Dunia akhirat. Kalau mati dalam peperangan dengan orang kafir tapi tidak diniati lillahi ta'ala, maka statusnya syahid dunia. Syahid dunia saja. Lapo cak melok perang. Sangune akeh. Umpami engko aman mati lho, cok kuwatir wis dijanjeni warisan 7 turunan kula mati. Seumpami. Karena hadiah imin-imin duniawi niku wau. Maka statusnya dunia, syahid dunia. Ya. Bagaimana konsekuensinya? Sama seperti dunia akhirat niku. Statusnya tidak dimandikan, tidak disolati, tapi tetap wajib dikafani dan dikuburkan. Sedangkan syahid akhirat sama seperti orang umum. Nggih didusi nggih sedaya. Syahid akhirat tok niku napa mawon macam-macam, wonten 70 lek mboten salah. Nggih, tiang senep mati. Syahid akhirat. Nggih saestu. Nggih. Tiang senep pokok segala sakit yang berhubungan dengan perut, nggih, termasuk nyun sewu.
yang nglahiraken kan wong ngali perut. Nggih, yang nglahiraken. Terus orang kena bencana apapun, terbakar, nopo. Nggih, bencana apapun, bencana alam, bencana nopo kemawon, nggih, dandan-dandan terus kemburuan. Nggih, niku masuk saya dunia akhirat. Itu niku napa Pak contone? Kuatan niku 70 niku. Yang jelas semuanya itu dimandikan, yang 4 kewajiban niku dimandikan, dikafani, disolati dan dikuburkan. Nah, demikian sehubungan dengan masalah itu, masalah mengurusi jenazah diterangkan dalam satu hadis Sayyidina An-Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man syahidal janazata hatta yusalla 'alaiha. Barang siapa yang syahida itu menyaksikan jenazah sampai disolati. Ya, artinya di sini tidak hanya sekedar menyaksikan tapi ikut sholat. Ini kadang-kadang yang lho niku lho hadise iku syahidah ndelok. Dadi wong salat didelok iya kan itu mboten. Tumut nyolati. Nggih. Tumut nyolati niki falahu maka bagi orang tersebut kirotun, dia mendapat satu krat. Nggih. Waman syahidaha hatta tudfana, dan barang siapa menyaksikan jenazah sampai dia dikubur falahu kirotani, maka dia dapat 2 krat. Wakila dikatakan sahabat bertanya, wamal kirotoni ya Rasulullah, wamal kirotoni 2 krat niku nopo? Qala mislul jabalaini al-adimaini, seperti 2 gunung yang besar. Dalam hadis lain 1 krat itu seperti besarnya gunung Uhud. Jenengan sedekah barang sak gedene gunung Uhud. Ya, sedekah dengan apa yang Anda miliki. Cak Kateng, warungnya tasih bika Cak Kateng. Warungnya jenengan tasih bika. Apa? Ayam laos. Cak Kateng sedekah ayam laos sak gunung Uhud. Nggih, harus berupa emas loh nggih. Apa yang kita miliki. Ya, walaupun yang kita miliki mungkin sekarang enggak sebanyak itu. Nggih. Kula Gus juragan mboten juragan beras nggih wonten lah dodolan beras. Jenengan sedekah beras sak gedene gunung Uhud. Ngedangaken piyambak. Nggih, gunung Uhud kali alun-alun mon nggih isih tebih ta hitungane. Itu pahalanya seperti itu. Nih. Nah, kalau kita tidak bisa mendapatkan keduanya, maka jangan tinggalkan dua-duanya. Nggih salah satu. Syukur-syukur saged nggih nyolati, nggih tumut mendem. Lek mboten saged nggih nyolati tok kesusu, nyolati tok. Nah, wangsul mboten napa. Atau mboten saged nyolati mendem. Tapi nggih saged mawon mantun dipendem terus kita nyolati di depan kuburan boleh. Ya, nggih dengan syarat niku seperti salat kados umum nutup aurat, nggak ada wudu, ngadep kiblat. Nggih sama seperti sholat pada umumnya, karena sholat jenazah nggih hubungannya kados ngoten. Cuma kalau kita sholatnya di atas kuburan, jagani sandal yang kita pakai ada najisnya, maka hendaknya sandalnya dilepas. Nah kalau ini waktu Gus Fauzi karena di luar tiang-tiang sandalan ya kita eling ngimutaken tiang-tiang mohon sandalnya dilepas, diinjak. Nah, karena kalau jenengan tasik ndamel sandal jepit cuma nih. Ya. Dengan drijine medal. Niki jenengan posisinya bukan ini namanya memakai hamal itu membawa. Lah tiyang salat membawa najis mboten sah. Tapi lek ngidek sah. Ngoten niku wae. Dalem mboten maksudnya nggih nggih napa ngidek sandal cuma sing taline niku lho maksud dicepot ngeten terus diideki. Nggih, ngoten niku. Karena kalau masih make itu namanya ibarat ngapunten istilah ten fikih niku haml. Haml itu membawa. Lah membawa najis dalam salat, hukumnya salatnya ndak sah. Atau nggih pokok sing gantung ten awak niku mboten sah. Kalau terangkan singen jenengan kepanggih rencang. Non muslim jalan-jalan kali beto asu. Ya pada sholat Jumat. Cak Kateng, waduh kanca lawas rek. Ya apa kabare? Anu. Cak, aku kebelet iki. Aku kate takbir iki lho wis komat. Tolong cekelno napa? Asu. Loh, ndek ndi asune? Asune ndek kayu tangan kono.
Iki taline iki pucuke. Nggih. Lengan terus dengan lebetaken ngeten, mboten sah. Nyambung ten najis. Mboten saya kayu tangan, asune terus Surabaya, pokok nyambung lho niki. Mboten sah. Ya napa carane biar salat kita tetap sah, tapi asu ini aman. Asu iki gak kereng mlayu-mlayu, gak pokok ndek kene ana sing nahan masuk titik ngono wis krasa ndek kono. Gak kirane mlayu. Ya napa carane? Jenengan ide. Mboten masalah. Kaki kita ndak najis. Nggih, ndak najis. Ngoten carane. Nah iki nggih pun nyolati seperti biasa 4 rakaat kita tahsis niku dikhususkan ya. Sholli napa? Sholli sholatal janazah ala hadal mayit. Sholli ala hadal mayit ngoten nggih saged. Saya salat untuk mayit ini. Saya salat untuk mayit sing ndek ngarep iku. Kalau kita tahu namanya, aku nyolati Pak niku namine sinten nggih. Atau sholli apa? Saya niat sholat seperti halnya yang diniati imam. Kita ndak tahu sing mati sapa. Wong lanang apa wedok gak krungu nek jami wis pokoke sholatu jamiah kan ngoten nggih. Salat jenazah ndak perlu qomat langsung. Sholatu jamiah. Lho ono ngadeg ono sing ono mati salat gaib salatan ya langsung pun sholli ala ma sholal imam. Ya, saya sholat saya nyolati orang yang disolati imam. Allahu akbar. Ampun. Ate ngoten tok, baca Fatihah. Baca Fatihah bisa dimanapun. Bisa setelah takbir pertama atau takbir manapun aslinya. Mboten kudu takbir pertama. Nggih. Membaca Fatihah di sholat jenazah itu boleh setelah takbir manapun. Kecuali jenengan masbuk. Dugi tiang-tiang pun takbir. Apalagi kita ndak tahu iki ping piro, takbir piro iki. Langsung jenengan Allahu Akbar langsung Fatihah. Tapi kalau kita menangi takbir pun siap-siap terus Allahu Akbar, kita baca Fatihah di takbir yang lain, setelah takbir yang lain boleh. Hukumnya boleh dan sah. Ya. Setelah takbir kedua, nah niki baru wajib. Maca sholawat wajib mriki. Wajibnya di takbir kedua. Terus takbir ketiga baca doa. Takbir keempat baca doa lagi, monggo, meneng, monggo. 4 takbir. Tapi perlu diperhatikan, kalau kita ketinggalan 2 takbir, kita selaku makmum tidak sah. Lengan pun takbir, Allahu Akbar, ternyata itu sudah ketinggalan 2 nih berarti pinten? Pun takbir ketiga. Jangan betul semerap pun takbir ketiga. Allahu Akbar, Allahu Akbar ping kali imami salam. Loh, dadakno wis sing loro wisan. Iki mung ketelu. Ya napa? Batal jenengan. Jangan salat malih. Ndak sah. Kenapa jamaah? Karena setiap takbir itu diibaratkan rukun sholat. Kita sudah ketinggalan 2 rukun berarti. Ngoten, batasannya ngoten. Bagaimana kalau imam lupa takbir sampai 5 kali? Oleh ngoten pertanyaan jamaah ngoten. Ya napa Gus ngoten tiang takbir? Mboten napa. Oh. Mboten tiang-tiang opo iki opo? Angkane ngaji ngoten napa? Oh, ngene. Apakah sholatnya batal? Enggak. Apalagi kalau lupa. Bagaimana sikap makmum? Menunggu salam monggo, mufarokoh monggo. Lho kakean iki 5 langsung jangan salam piyambak monggo atau menunggu salam bareng imam monggo. Nah, lek kula tumut semerap wis ping 4 kula tumut. Lah niki sing masalah. Makmumnya yang masalah. Ngoten. Napa? Mboten napa 3. 3 mboten napa wae. Nggih sah. Asal nggih lek supe mboten masalah. Lek sing aja niki sing masalah. Nggih. Jadi salat jenazah, salat gaib itu 4 takbir. Ngoten 4 takbir. Cuman masalahnya yang sifatnya wajib namung membaca Fatihah di salah satu takbir, membaca sholawat setelah takbir kedua, mendoakan mayit di takbir ketiga dan keempat. Ngoten. Tapi dan keempatnya niki mboten sifatnya ndak mutlak. Jadi 3 saja boleh. Terus mantun takbir keempat jenengan langsung salam mboten masak bareng cara nuwe. Pun niku
bab napa bab ngrumati jenazah kados ngaten dan sangat besar pahalanya. Nggih mugi-mugi kita sedaya saged selalu mengikuti, apalagi hubungan dengan masalah salat. Berhubungan dengan masalah salat, seberapa banyak kita ikut ngerumat jenazah dalam artian minimal salat. Karena salat kan sifatnya umum. Kayak lagi ngedusi, mengkafani, ngubur niku terbatas. Sedaya mlebu kan mboten saged. Mesti kudu ana sing nunggoki, kudu ana sing nyiapno napa. Tapi kalau mensolati siapapun kan bisa. Dari sini ketika kita punya kesempatan untuk menghadiri pemakaman mengantarkan jenazah khususnya jangan sampai ditinggalkan untuk mensolati jenazah, karena wonten keterangan seberapa sering kita mensolati jenazah maka gini itu yang akan menentukan jenazah kita disolati dengan sebanyak itu pula. Tiang sing wegah-wegah, kon salat wegah, nggih. Khawatirnya nanti ketika mati ndak ada yang nyolati. Naudzubillah min dzalik. Nggih, anggen niku nggih. Monggo kesempatan itu kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Pun samoten riyin sing kang saged kula sampaikan. Menawi wonten pertanyaan monggo pun. Wonten badhe tangletaken. Nggih pun. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita sedaya pinaringan taufik, hidayah, pinaringan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah. Ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.